Hĕ, mă bruă kơ dong anai anai. Tơma kơ tơ, đi kơ điện anai. Anai lĕ, kông rai lĕ. Rai ƀuh anai, mă kơ điện anai, kông yă. Mă bruă mơ̆ng yă. Lăm glĕ 7 mông, 8 mông, guah mông guah. Hmâo kơ tơ, hmâo kơ điện. Anai čar rơngot, anai tuh anai kơ điện. Čar anai kơ tuh anai. Čar anai. Anai giăm kơ điện anai. Anai ană klŭp anai kơ điện anai. Tuh anai bê tông lăp anai. Păr anai rai kơ ñu giăm kơ điện anai. Anai kiăng klŭp gah anai. Ñu kơ tuh lĕ, tuh lĕ giăm kơ điện anai. Tŏk lĕ, tŏk lĕ kiăng gah, kiăng gah. Anai ƀu mă kĕp kơ điện anai. Kĕp plah, kĕp plah, kĕp plah lĕ. Pơpă ñu kơ pioh kơ điện kĕp anŭn, pioh anŭn. Tơlơi đĭ kơ, tơlơi đĭ mơsĕ anai. Čă yong đơi mă bruă anai. Ƀu hŭ, mă bung ôh. Tơl. Nao, bơdih yơh. Dong tơ em yơh. Anai kơ mă. Anai, anai. 30, yơh, 60, 60 kiăng. Đa dŏ lăm anih anai, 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 mă bruă gleh tơ rơdăng pĕt. Tơ lăm anih anai yơh. Năm đah mă bruă. Sa mơ̆ng gai tơ̆ng mă, mă tơ̆ng. Tơ̆ng tơlơi đĭ tŭ nanao. Yă yong anai mă bruă ƀơi tơngiao anai. Jơrŏ, kơ tơ so jơrŏ, prăng jơrŏ. Tơ păt ŏk soh. Sen kơ đĭ, sen kơ đĭ, sen kơ đĭ. Tui, tui, lông soh. 12 mét, 10 mét, 12 mét. Kar sơ guang kơ đun. Anai kơ tơlơi lĕ ñu kơ anai. Đĭ anai biă ƀơi, tơ rơ ƀơi anai ƀơi, tơ sang. Anai tŏ tơ tăng klŏp kar anai pŏk tơ anai, kơ pŏk anai, pŏk anai, pŏk, pŏk, pŏk. Anai kơ anai, anai, anai. Bruă, yă yong, yă kar anai. Brŭ, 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 brŭ. Anai biă lĕ. Hrơi anai ta wơ̆ng dua păn boh kơ lĕ mă hrơi lĕ. Anai, kơ kŭk anai, anai, tăm anai, mă lĕ. Lĕ mă mơ̆ng anai. Mă.